Agus a Seosaimhín Aberlum Getabug faoi de cheantar dúchas mana meiste leat. Well, Corcarine, Bandabuk, Sanul, there is Macalla ní raibh mór an ceol úlaises in art. Ach in our digna is Ciaráin is mó bhíchan. Bhích ma bháir Ciaráin, bhích maithir Ciaráin, bhí ma bháir críine agus maithir críine. Mín tuis ma bhairí ma bháir. Bhí sin, ó bhaid an go hí hí na héin den is a tig i Ciaráin. Agus bhí ceol ige ahar críine ma bháir. Agus ferris an tomáisín ferris an anime bhíir. Agus tuchtí tomáisín an cheol So bhí fuair mir a ceol ó héamh ma bháir chomáile ó héamh na meglis. Ní dis go mór an mí ar an geol ó héamh bhainte bheaglaí a go bháin go raibh rud a smó a dtíar mí ar bhainte maithir ná a uncle bhí a uncle in na eisiir parlamente leis an Irish Party agus bhí sé an géad duine a láir gailen tacht na díirnaí agus gan dal cuireach coscair mar ní raibh sé cade. So ní raibh mór an aithne go an Davison an glán. A chanis anítar sinna mar bhaintear bheaglaí ach rí ó mo bháthir línteach a baí agus na fearísigh bhí a san lán de cheol. Agus céhéad na daoine eile a Jim mar teannachar ort ó híomh an cheol. Bhí fear úsal sa froiste páid an beag ó gar bhí go álan ige. Bhí fear eile mar chósan agan maras cuin, ceoltóir agus áránaí anaías. A rís ní mór an a bhí an, ach na bhí mir ar scoil, na bhí mir sa bhanscoil. Bhí an múntóir cíhín ar cnéidir, bhí mi sé gárán ó bhaid an go híthe. Nadidir bhla mí mir mór an eile, ach bhla mí mir go leor árán, so bhí anna híimegan is na hárán. Agus bhí sé nach mór in tice go meach árán ag na héan duine. Mar meach árán agat, bhí ar dhéigean ort. Agus cuiinem chanas go poblí an ghéadú réan na bhís éon bblion déag sa hala na fionaí. Agus is cuiinem sléamh na man a chanas gan meach éon bblion déag. Agus bheith leisgurm túirt féin árán san na nuh, mar is árán traum agus anna chud bhéirsaí anna. Ach bhí na héan duine gan mar sin. Well, beidir nar ólam sibh an túfas eile jummate den na hórain ar scáil ach ríisiil am riú an áil go bhfuil léon milteanach ins na hórain is cinneal písabag béleidir gach óran. Agus go dé mar a hála sé gur hafad tú cearnín le géalainn? Well, ba rud úntacha machas amach sin, mar ní rasa go lán aimseir mar áránaí. Bhí post go bhí a gobar le raid an gailteachta na RTE agus bhí marróhann cuairemarm, ach bhí an rud eile ar siúl chomag an bhína gárán, agus é cuireamacha ceolinn tas an súd, agus chuir sé úntas an danarm gur ar rabád má gárán trócaid ar gríar seorm cearnín dhéanamh. Bhí mar chrí tóca lei sin. Agus rud úntacha bai, agus lí máhan chun cearnín dhéanamh ba chearcha má fádal amach a déanamh gigan agus ar eile. Ach ní raibh an táma go mar sin dhéanamh, so ba rud úntacha bai. Agus fearúsal ar nóí Robert Magóran? Ó, fearúsal bar a bord. Hic sé sin an tácht a bhain leis an galtúr dúchasach. Agus bhí ár de bheasaige ar éon duine a dhéana éon rud mar sin. Gandát. Agus Aberlum faoin tréimh se sin sna hachtódí agus tú háart ar bhaile clia. Bhí annachchud ar an ceol tradiisiúnta ar siúlam le líanúir sin. Bhí an Slattery's Folk Club bhí sé sin an agus bhí well na deirim annachchud éan. Bhí cúpla áit go bheith fá gcónaí bheithe brahara go meach ceol agus ceoltóirí an. Bhí Four Seasons, huas a mar chépa Street chomá go dtíoch míoch ceoltóirí an ó bhaid an go híthe. Agus ach bhí dí sin rá nar a bhéon áitir am ceol tradiisiúnta sa chathir sa caigadí, John Kelly agus a léhéadí sin. Ach bhí annach lacha leis an uair sin. Agus is na hochtaí dar fáisteacha éonúir an bhechas agus go meach ceol tradiisiúnta an. Bhíorhaid. Is tócha an fá a bhfuil an bhirteach ine ag caint sinniu a Seosaimhín na go bhfuil cheol chorm ag teachta níos. Aber linn
getibag faoin cheol chorm seo. Tá mí chun dad bliana chamóra le cúnmh dé nachtú lá a bhharta in San Sugar Club an grúpa ban Macalla a tháinig le chéile an 9:08. Bhí mar tháinig an smíanamh chum sa tháinig bhí mar istigh in San Folk Club Stráid Chéipil. Gus bhí sa tréis árán ar in stáirte. Agus tháinig bert fan chum in níagma bhí fí ar a stáirte agus bhí rá ficha méid man áhan sa locht éisteach agus ná féin sé intens árán a Porta Hemant ar an stáirte fuair sé agus san bhí mar rá bhfuil be geartún dhégan í ar mai geallar. Agus hála go raibh Dublin Folk Festival ar siúil an bhídar giún im leitlia agus dúta tá einagam sé a bhera agraína sin agus sé mé caint leis. Agus dear míid leis go níana míid chuidim cheol ban agus ná rá éon fingin na thuúin. Agus chuidim mar scéal agus na héan bhean na héan bhan cheoltóir agus áránaí a bhím leitlia lemar in scéal. Ní raibh take sanna ná ibhreacha fón a ggéan in an uairsin chafad leis decha musca agus press button A agus press button B agus wind agus na agus so nádar chun chuigin scéal ó bhéal go béal agus céim sa do chud is sa cárta puist go dtí Robert Magóráin agus chud is cárta puist go dtí David Handley ar Morning Ireland a rá go mecha lehéad seo do chuidim ceolalagan ar siúl le lín in Dublin Folk Festival agus tháinig na slúirteige. So tá míid déanamh ceúr ar sin. Ní raibh sé riamh gceist gur grúpa a bheitchan, ní bheith nach ráitas. Fécha méid sin ban, hí trúras figan an lásan, ná fu le fáil éon gigs an áíh. Agus mar dút níomh sé riamh gceist go meach mébís mar grúpa, mar bhí sé ró bhuair agus chafa ní bheith... Well, ní raibh an táim go dtíine. Ní bheith sé gceiste go mé sé ceol go láin aimsere. Ní sé gceiste ní mí sé níos réiste. Achas san nuair a thug Robert chuide gún cearníí ghéanamh. Agus sé chuide gún an tarna cearníí ghéanamh. Búntaach an rodéis sin. Ba ionach gan éon dad fumníonn sé amhlas gur Bheaglaoich a hála agus is mór a dathraí rudaí go dtí an atá nniu an óthaomh na man de sa cheol. Cén cheol a Seosaimhín lena bhfuil tú a géisteacht inis? Cén sort ceol a spragan de chrí? Well, is breáim sa éon fí sa ceol atá go maith. Is cum a cén a genre é. I mean, dhéistún le jazz, le trad jazz. Dhéistún is breálam ceol clásica, is breálam Haydn, Seosaimhín, agus London Symphonies, tá cearníí go bailagum. Agus ar dar a bheith sin an múntóirí bhí go Mozart. Agus ní réon ólas go ach hála go dain sélam, mar a chóla éis, a chó bín. Agus is breálam ceol an cheol, tá cearníí gom le an animairte. Ní féidir an bhean cháúil sin tána méas me ceann agus breálam an ceol cheol agus is breálam bheith géisteacht le Maria Callas. Chomá le bheith géisteacht le nóir a gréalis agus is séir a gréalis agus is salógní cheanamháin agus áránna hebreatha ó mo chuúthaí céin. Agus cáíonn tú a géisteacht le ceol nó cé mar a éistin tú le ceol mar ní mar a chéile inis éisteacht le ceol agus a bhí trá? Jacqueline Dupré in anam a bhí a man a haimach an cello, even the way sin. Well, ma chart tá seintóir CD a ma chartam, a ma chár agam. Agus réir dára má cheaníntas a cart nóin, agus má tú 3,000 punt ar de chart. Díh géin seintóir CD an, bochtas géal é sin. In sa ma chart na bhí me tamáin te smó a dhéistím le ceol, agus éistím me go baile leis na bhí me déanam min cócracht nó dhégan chun cearníí ar siúil. Agus an gur mór an trúa go bhfuil náhfuil teachtar cearníí ar CDs a níos smó. Agus am láintúrád caiiche teachtar náis agus go. Tá rud éigean faoi harraige physical seachas bheith sa scamal ach tá bonta sí leis an ceol a bheith ar fáil ar fud na crinne sa scamal. Tá, ach bháin ní luathe mé an cólacht ar agur sin dlíarm, ach ní bhain ceoltóirí
a gart os na háitina sin go bhfuil an ceol fáil chohééis go san ní bhain na ceoltóirí luch séir gart as a geol a bheith a hemintecha agus bhain principe ní chuir mar siúla mé héin ach an níle me brathir mar lí bheitthe so sin le ach is brean dí ceol beo chuma is brean dí geol áras náisiúnta agus is breála bedal gotí hí an ceol chuidim dearnach go as an sa ceol áras ná ceol as Louisiana agus bhí sé go hála agus smaile an sort an ceol chuma. Hartú fun orm go le haistil go Louisiana an sin agus an bí agus an cheol speisialta. Éon cheol a haga ma an ó selam. Well sin an defer an éire tá ceol mai agus ceol nachhfuil chomai sin agus bhí meidir caint ar a bheith a géisteach le ceol ach an bhfuil sé níos fearr nó gan a bheith chomai ó híomh a bheith ag deanú ceol inis ag tafad ceol a géirí ceol a hafad an bhfuil cursaí go generalta níos fearr duite agus de orfaidí eile. Well is dom go bhfuil seansach na héandaine inmh a good ceol a chur síos a dáid éigen, nó nádas a scamil berde. Tá san tá trealamh cho ma inmh. Dit fá ceirníine a hafad ar de iPhone. So tá an rotsan a gceist. Agus dom go bhfuil tá deisina an a bhaith agus na héandaine inmh. Agus is brean rud go bhfuil an éagsúlacht san ann. Ní ana siad a sebhras a chuir a líd is beg tainna bhéigen le buintas acu? Maithí álas go bhfuil sin níos fosa breisiú fríd inis ach go fáil héan is tóílam go mbíonn an ard go léir ag lín teoranta cólachtaí lín teoranta grúpaí agus féann siad san an ard go léir ach cad iad na sprochannaí ceol atá agad héan a Seosaimhín inis. A bheith le cúnamh dé ábhatar a bheith Ciaráin ar feadh dem léon eile go dúirigh dí an cheol ná himmeoid mo ruam rud mar bhain le bhíonn tú dul san éis tean an gus san éis go so le cúnamh dé ba bhreálam tá seaóch mo go dtí go rás céad bliain díos. Well, tásúla go héan gur álaí a bheith sé a Seosaimhín ach cé atá a gceist agat sna léhantaí, sna míanaí agus sna bliantaí atá roin. Cé atá inón deit ó híomh an cheol de a Seosaimhín? Bheith Tásúlm go bhaid mé cuire arán agus arán siúd, agus tá me gcónaí fála marráin, agus bí me déanamh cuireach a bega ceol i lí héin, agus tá tionscanmh nóó ar siúlagam a bhainean leis an geol ach tá i ragala na haga ní heasa bh feicrá i ragala go míá éigen ach sin rud is táchtaí a héal ná riadh ná an ceol. Sin go hinntaach ar fad a Seosaimhín agus bei deis ag éon duine Seosaimhín ní Bheaglaoich agus fiche den eile ní fiche den eile ar a líad. Seosaimhín agus fiche ceoltóir eile mrá a lig agus daoine géalta leis na mrá a bhí a Macalla a chluisteil sa Sugar Club ar an 8 lá de bhí an mhárta ar bhhail leat éon rud eile a rá faoin ócaid ionach seo? Beg man ná Macalla ag seimhin cheol agus beg a glán iníon chomá seimhin an ardanta agus beidir go meach a níonacha chomáin ardanta chomá. So déach an trí lún a bheithir in stáirte an níos sin. Agus is mór is seans úntaachta dún go léir tata chéile mar bhí anna sport a an riamh. Ní ghéanam mar pingin rua riamh as an obair seo. Sáil go bhí mar as póca. Ghéanam mar an áríomh ar san an cheol agus an cuideachta.
agus an bhfuil sé táhachtach duite a Seosaimhín go mbeidh an cheol chorm éirithe seo ar siúil ar an ihe speisialta. Ní léon dat fé sin, ní léon dat fé sin. Tá rud anna háchtach é sin, go bhaich na mná, go meach lá ceúra a gin go léir le chéile, agus go meach ein rud a bhainn le mná a cheúra an lá san peisceile, an chud darafacht an saoil. Mar smar sin a bhíon ar a háirmar le chéile dahad bliana óhéir an ógáid áir sin. Gan éon dat agus beimiid go léir ag dúil le lá idirnáisiúnta na man agus muid ag ceilú agus ag cumarú le Macalla sa Sugar Club agus na ticidí ag gimimecht go hans scioppaí ar event. Agus gur míle mágia gaelinn agus go tain a sé seo go léir a ragróin, a míid anmhairtíh. Sa cúnú dé begin tiglán. Sin an chuma atá ar an scéal a Seosaimhín gur míle aigeit. Fáilte rud a chrí.